Te kúla gorí no hoó. Icárar sáte buzái diyé, koum mumikká zai no fare de yián. Koum ARU banaiyóre kamiyab no de yián, hín kúlasa goijjé. Te video wa ek bosór agor, February 9 tarikor. Te onora fúnibálla buli ore ainnon de, kiyá, háine ki ki hotá hoiyé de, ere de beci cúndor bála hotá hoiyé. Montor ARU mare, GRC mare, jaliyat mare accíl de yá, suror fúañti suror bái ói gil goi. Te Rohingya koumor project buli hoór, íba no tákile Rohingya koum kamiyab ói no faribó. Tóile eto boro uggúa platform, umbrella, fura ummote musolmane banai dil de, híba uddúa kamiyab no de. Te ere suror bái sur ókkol beggín accíl. Te íba kessú kúlasa hoiyé, bái, sasa, egana, te hín zodi oro, ki hoó, party mara anor dóile koum kamiyab no de, híyan clear goijjé baral. Te onora ekka zanibálla. Te iíne ham goijjíl de, kutta kuñir zin hodún jaliyat mara ham goijjíl, GRC mara ham goijjíl, ARU mara ham goijjíl, zin hodún Abdullah Maru Tabbe, yá baade Januar, Fonsaiya, Fonsaiya, fara hoó Silaya, ki hoó, handor fore Mising, handor fore fara hoó asé, nei hoi, hoiyóre, e zenno uggúa Januar mare, dhoóñr manúic kuwalail, Kamal Afalatun, onora bái hinde to Saudi Arab mare asé de ítara siniba. Te hítarar under e ham goijjé de etolla, koumore eddúr fissá ligiyé goi. Ar koumor zedúkkun háraf zahat baár decóttu accíl, endilla Kuwaitottu, Katarottu, Bahrainottu, Omanottu, yá baade Saudi Arabor cék ókkolottu, zedún añárar koumor hók ókkol hái félaiye, héçe bútore e kuttaiya asé ódode, Doctor Tahero. Tóile ódode hé fucá loiyóre íte London táki goi de 2016 mare, onora hoi faro. Te yíanolla gorí ero onora báiyaindóre, ekka fúnibálla, zanibálla. Zin hodún kuttar fuain zin, báiyain, aimno dóijjo, kiyá hoó foré kuttare kutta hoó foribó, kuttar fuaindóre kutta hoó foribó de. Zin hodún jaliyat mare ham goijjíl, ere bála maincór fuain asé, tarare no báiyain. Zin háraf maincór fuain, kuttar fuain zin accíl, eriya tabbe ókkol accíl, dalal ókkol accíl, hotá no buzó? Te nizor koumore, nizor koumor hókore, oinno koumore besi félaiye. Ei kuttar fuain híinore hoóidde eriya, te aziya añárattú edún duk fa foredde, edún ferecani uthá foredde, ei kuttar fuain híinor zoriya. Te tolla onorare e video gán fúnibálla gorí ere diyama, onora video gán fúniyóre ei kuttar fuainde miliyóre Rohingya koumore Saudi Arab mare, koumore keéngorí borbad diyé dé híyanor kessú notija yó kintu neeli aibó. Kiyá íte icára gorí gorí hoiyé, tóile ze fuainde Saudi Arab mare, zodi elómdar tuar dóile 30,000 or uore bicí neelibó, baré kalaccá fuain. Tóile bilkúl sóiyi. Tóile híinore ehón borbad diyé dé, hon hálainde, e zodi e hálainde, e kuttar fuainde, e cúoror nosol ókkolé. Tóile aziya añárar e fuain híinore borbad diyé diyó, fuain híinor tukkara future accíl, ki hoó, ítarar ekkán mustakbil accíl, bála. Tóile hítarare laloc diyóre e jaliyat kuttar fuainde, GRC r kuttar fuainde, ARU r kuttar fuainde, tóile laloc diyóre fuain híinor mustakbilor dua borbad giyé goi. Kiyá ín gura gura fuain uçiyóre aiyér dé, fuain híinore tonhá bec daháiyóre, tóile fuain híinore ki goijjé, tarar ekkán mustakbil mumikká tara bála báfer dé yíanore hósara rastat mare aniyóre ítarar fúañti cámil gorí félaiye. Zenno uggúa e jaliyat buli hoó, uggúa GRC buli hoó, ARU buli hoó, ibár mare cámil gorí félaiyóre fuain híinor mustakbil ó borbad di félaiye. Toi e fuain híine fúnile yó ítara buzí faribó, bái ibá ki hoitó sádde, toi tará yó mahsus gorí faribó. Toi añárar zindigire e borbad diyé dé, e kuttar fuain ódode iíne jaliyat sur ókkole, GRC ra, GRC r sur ókkole, ARU r sur ókkole. Saudi Arab mare tarár ekkán beca beci future accíl. Tarár ekkán mustakbil accíl. Tóile híanoré borbad diyé dé ódode e kuttar cúoror nosol jaliyator fuainde, jaliyator bura maincé, jaliyator fosa hálainde, zindigir mazé tarár baf maiye bisar asar nogoré, tóile híine bisar asar goijjé, te onorá deikkó, fúinno, tóile ze hát gucci uddá bisar ate asé no za, hítara yó bisar goijjé dé, onorá deikkó de noni. Te étolla hoóidde, e kuttar fuain, cúoror fuain zin jaliyat, JRC, ARU banaiyóre fura Rohingya koumoré borbad diyé, Rohingya koumor mustakbiloré borbad diyé, Rohingya nojuwan ókkol, háfes ókkoloré endilla ítararé borbad diyé, ze tará 12 kelas fonná foriyóre tará mustakbiloré muúmikká báfibálla, goríbálla tará ekkán pozicon loil, tará ekkán kessú toiyari loil, híanoré borbad di félaiyé dé, e kuttar cúoror nosol ókkolé. Tétolla aijja añárar fuain endilla ferecanor mazé asé. Tétolla hoóidde mor báiyain, gollot rasta hezu honódin duniyar mazé no zaiba. Te kiyá onoráttu buzá foribó ze maincé añárar koumolla, añára fucá sára ham gorér en hoódde, hoi goríyore zodi hoódde óile, e Masuda toré hone fucá sára ham goitté hoiyé en hoó foribó. Ó bóincuda toré hone fucá sára ham goitté hoiyé, tui añárar fucá sára ham gorér de, añárar fun maribálla tui báfodde, en hoiyére juab diya foribó. Kiyá? Yián nodonor zoriya aijja añárar koumoré eddúr fissá loi aiccé dé. Kuttar fuainde fucá sára añárálla ham gorér buli hoiyére, añárar hédmot gorér buli hoiyére, tuáñra beton don niki en hoiyére, añárálla ham goijjé dé añárar fuain, kuttar fuain cúoror nosol ókkol, híine añárar fura nosoloré borbad di félaiyé. Tóile tará ricúot há cúru goijjé, ricúot háiyére añárar hókkin oinno koum ókkoloré beiccé. Ó Rohingya báiyain, Rohingya nojuwan ókkol, Rohingya maa boinain, ar Saudi Arabor mazé beggíne to hoi faro, yá baade yó dec bidecor mazé zetará asó, tuáñra yó buzí faro fán, siní faro fán, Rohingya koumolla zodi honíke héndilla ham goríbolla tiyar de óile, zimmadar bonodde óile, kuttar fuaindóre foóila cúrur mazé Rohingyar hók no besibálla, Rohingyare besakina no goríbolla, Rohingyar zukkun Rohingyalla hók aiyé, íin Rohingyare ódode barabor bari dibálla, héndilla manúic ókkol tuáñra tulíba báiyain. Toi no tulíle ei añára Rohingya koum dec bidecor mazé endilla hámica añára ferecanir mazé, dukkót mazé táki zaiyum boi. Ar añára dukkót así así añárar noiya nosol aibó de híin ó dukkót mazé fori zaibó goi. Ei añárálla fucá sára ham goré hoóde kuttar fuaindóre tuáñra juab diba de. Ó hala Masuda, bóincuda, en hoiyére hoó foribó. Tui añárálla, ki hoó, fucá sára ham no goríc. Tui añárálla mana ham no goríc. Tui tonhá loiyére ham goríc. En hoiyére kuttar fuaré galali goríyére toi ham diya foribó de mor báiyain, onorá juab héndilla diba diya. Te incáallah buzí faijjó buli ore mone gorí rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Nur Alom, añí Saudi Arob Mokka táki. Oi, Arkanor address óilde añí Mongdur. Incáallah, eddúr óile onorá bekkán gótona, iín Bangladecor uore uddá 12ta bazibó de, héndilla hodún gótona onorá duniyar muntu issue aitó no dór, no zanor, héndilla oddúa. Tóile Bangladecor refugee mazé héndilla becá beci party ókkol, ESB, GSB, CSB, bout dhilla party ókkol banaiyóre lidari gorédde héndilla manúic ó dehá zar. Tóile koumor masum masum baicca ókkolore kidnapping goríyore, tóile lenda funda goríyore, duniyar muntu ulanga goríyore dehádde, masum uggúa 10 bosóijja uggúa maiyafuare ulanga goríyore, keén goríyore dehár onoráre video diya giyé. Tóile onorá ziín uluma buli hoór, yá guluma buli hoór. Tóile onorá modorosa loiyóre, mosíd loiyóre fori táikko, masum masum baicca ókkolor kidnapping goríyore, masum baicca maiyafuaindóre ulanga goríyoró duniyar muúntu sóbi fathádde, iínoré tuáñra nodikór, tuáñra mosíd modorasa loiyóre fori táikko, tóile Arkanor zobinor mazé maa bóinaindóre rep goijjé, zolaiyé, haitté, furaiyé, tuáñra modorasa mosíd loiyóre fori táikko aij fonto. Tóile Arkanor zobinor mazé ki hoó, jihad foroz no buli hoiyóre Ruáingga koumoré buz dór. Tóile ulama keram iín ki gulama keram náki, iínoré ki hoitám añára? Tóile onora e bídiyo gún saiyóre, tóile duniyar muúntu onoráttu gorá foredde ki, onora goródde ki? Tóile añárar Molana zenna Kobir sáb asé, bicí cúndor hotá hoiyé. Tóile ze manúic, Cék al Hádis Mustak sáb, tóile híba burá hále jihádolla bóliyoré Ruáingga koumor bodola loibólla, Ruáingga koumor maa bóinaindór izzotolloi kélaiyé dé hítararé mair dibólla Arkanor zobinor mazé self defense gorédde híbar hélafir mazé ulama keram ókkol fori táikko dé dehá zar. Tóile onora Ruáinggar bútore zeduggún Ruáinggar damic ulama, beggín no mor báiyain, zin damic insán ókkol, damic elómdar ókkol, damic ki hoó, activist ókkol, endilla damic leader ókkol, damic giya ki hoó, DG ókkole, iínoré keéngoríyoré bordac gorér. Aziya onora beggíne miliyóre ekkán statement diyóre tulódde óile, bídiyo loiyóre onora duniyaré zodi zanódde óile, ei masum baicca ókkol loiyóre ki hando ókkol gorédde, iínor mazé Bangladecór sórkar uddá mili gorédde híanor ekkán sábut ói zaiboi. Aziya zodi duniyar muúntu zodi issue yián zodi tuliyóre dórodde óile, Bangladec sórkar uddá adá fool mikká óiyore, e dhahañt, sur, bodmac, zin RSO buli hoóra, ze RSOr fuainde ulanga goríyore, nizor maa bóinore, nizor fuaindóre dehádde, uggúa 10 bosóijja uggúa maiyafuaré ulanga goríyore, onora bídiyo gún soóse mor Ruáingga báiyain, mor Ruáingga mor nojuwan ókkol, mor Ruáingga maa bóinain ókkol, onoráttu keén keén lager, keén keén gorédde, e RSO hoóde íbar nam ó onora kiyólla loó, ar RSO hoóde íbaye Ruáingga koumor ducmon de, Ruáingga koumor dhalal de, Mogor dhalal de, Bormar dhalali goitté goitté aij fonto nizor koum loiyóre, nizor koumoré ulanga gorédde, onora dehódde no ni. Nizor uggúa masum baicca, uggúa 10 bosóijja maiyafuaré ki ulanga goijjé dé, onora dehódde no ni. Uggúa masum baiccaré, ki hoó, 5 bosóijja fuaré kidnap goríyoré mari féladde. Tóile kembor mazé leader boinné buli hoór, party baindé buli hoór, Ruáingga koumolla ham gorér buli hoór, bála ham gorér buli hoór, hodún kutta ókkole hoóde ítara iya SPR, BSPR, KSPR, beca beci ham ókkol goijjé, tuáñra hóraf no hoiyó, en hoó, tuáñra hé alainde iín no dekér, gura gura masum baicca ókkol loiyóre ze handhongín gorér, ze handhongín goijjé, iín duniyar muúntu tulí no fare, tulón no sa, ar ki hoó, 13 lak, 15 lak maincé refuji boniyóre, tuáñra iínolla hórtal gorí no faro, Bangladecót dó hábibó, e masum cúro cúro baicca ókkolore ze hammín goijjé, duniyar muúntu zodi tuáñra tuliyóre zodi rakódde óile, tulódde óile, Bangladec sórkar ke setin no, hás kuttar fuain, cúoror fuain zin, RSO buli hoó, ya GARSO buli hoó, zedúkkun dhahañt ókkol, sur ókkol asé, bodmac ókkol asé, Arkanolla ham gorér buli hoiyóre, Bangla zobinor mazé dhahañti gorédde, sontaraci gorédde, hítaralla oinno dóribo, tóile onora iín zanai no zano, dehái no zano, hái re afsós, Ruáingga koum, iín hoilé, tóile fálana Nur Alom háraf, Mokka Córifottú koumoré bura bála hoó, fálana hoó, dasana hoó, étolla, ó mor Ruáingga báiyain, ó mor Ruáingga nojuwan ókkol, Ruáingga maa bóinain ókkol, onora iínolla abas tuló, iínolla lekó, iín bídiyoré banaiyóre, onora duniyar muúntu zano, aziya añárar Ruáingga refujir baicca ókkolor fore hondilla hálot ókkol gorédde, Bangladec sórkar uddá miliyóre, en hoiyóre onora abas tuló, aziya, háliya. Onora fura refujir mazé hono sontrac no táibolla, sontracor cíñor uddá tuli félaibolla kucíc goríbo. Onora báiyainde beggíne buzí faijjó buli mone gorí. Tóile rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.